Hello, ripengrang, dingtang changsate rimchaksoa, na·simang sakantikon angni Barkason YouTube channel-ona. Dakemingna, da·o anga bolsa likkimo bilsa online ong·atengon ian Facebook-o video mingsako man·soa aro niksoahamo. Uni gimin anga ia video-ko tariatna gita siktelaia, maina angni gisikba dongdike nikamo. Maina ian mija batanggimin somoio Easter Monday-ni somoio ong·gija dake viral ka·ani bidingo bia mai kattako ua me·chikara da·o na·simang ia screen-o nikna gita man·enga. Biara mai dakani gimin bang·a manderangko kema bi·aniko aro uni viral ka·enggipa video-rangko delete ka·na gita uiataniko dakengachim. Maina social media-rango bia mija Easter Monday-ni somoio ong·gija ba kragija video ka·anirangko bia bang·a manderangni social media-rango viral ka·ani bidingo bia delete ka·na gita uiataniko dakengamo. Uni gimin na·simangna ian bini uiatani kattarangkoba na·simangna video-ni clips ra·baenga. Da·o na·simang joljol niangna gitaba man·gen. Je manderangan angni video-ko viral ka·e upload ka·a, ua manderang ka·sapae na·song angni video-ko delete ka·e galbone. Ong·jaode namjanaba donga. Na·song ka·sapae na·song delete ka·e galbo. Ong·jaode na·songba upload ka·ako delete ka·jaode na·song chinaba sokangnaba donga. Ka·sapae na·song delete ka·e galbo. Da·ode na·simang ian nikangna gita man·aha aro knangna gitaba man·ahamo bini uiataniko aro bini agananiko. Uan Bibian Pilsa gita, da·o na·a ong·gija video-rangko ka·manaha aro na·a kragijagipa katta ba video-rangchi an·tangko social media-o viral ka·aniko man·aha. Uni gimin na·a mikkangchi ian dakgipa kamrangko ka·taijana gita anga nang·ko mol·molatpa aro maina ian dakgipa kamrangde nama ong·ja aro ia chasongde maiba mingsa siksik, maiba gualaniko ba maiba daksetanikosan senge ba time donga gitasan ong·aia. Uni gimin social media-ni somoi aro chasongsamo. Uni gimin pilakan ian dake mikrake kam ka·na gita aro ian dakgipa mitchigipa aro kragijagipa video-rangko ka·e na·simang status ba stories-rang donna gita nangja. Uni gimin mikrakbo, mikkangchi ian dakgipa kamrangko ka·pajachina. Aro na·simangni cha·a ringanirangko ba Easter Monday-rangko na·simangko beng·ade ong·ja. Aro beng·aba beng·ade beng·achim, bang·a dingtang dingtang dilgipa dolrangchin beng·anirangko man·achim, indiba na·simang iako drae na·simang cha·a ringahamo. Uni gimin cha·genchim ringgenchim ong·oba name ba tom·tome an·senge ba chrok mesae na·simang video ka·genchim ong·oba nama nitoa ba krarangchi na·simang ka·genchim ong·ode namachimo. Uni gimin ian dakgipa sera bera ba katta ong·gijagipa ba nidikgipa video-rangchi na·simang dakpanabemo changgipinrango. Indakeming na·simangko iasan angade uiatpaenga. Saniba demechik ba saniba nogipa ba saniba mahari ma·drang ong·genchim ong·ode na·simang ia angni video-ko tariatanio na·simangba kema ka·china aro na·simang mikkangchi ian dakgipa kamrangko ka·pajachina mahari ma·drangoniba ja·kurang di·na gita nangchongmotamo. Maina aro an·tangtangni dedrangko ian dakgipa kamrangoni chel·atna gita na·simang joton ka·na gita nangamo. Maina angaba kracha·amo A·chik ska ong·e A·chik skako ian dake viral ka·genchim ong·ode basakobade suk ong·eba nikpilja aro kracha·eba nika aro ka·sachakeba nikamo. Aro dingtang dingtang gipin jatrangna kraani ong·jamo. Maina jattangko ong·gija dake viral ka·genchim ong·ode. Aro na·simang jerangan ia video-ko viral ka·engachim na·simang ka·sapae delete ka·na gita na·simangko uiataniko dakenga aro na·simangba remove ka·pabomo. Na·simangni Facebook-rango aro dingtang dingtang social media-rango na·simang viral ka·achim, remove ka·e galode nambata aro ian dakgipa video-rangko ong·gija ba kragija nina kragijagipa aro katta sel·gijagipa kamrangko na·simang viral ka·na bate, viral ka·jaon ba Facebook-rangonaba aro dingtang dingtang media-rangonaba ra·bagija dingtang video-rangko tarion nambatachimo. Uni gimin na·simangkoba anga mol·molatpa. Uni gimin na·simang ia video-ko nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.